Urani pillugu politikerit Inatsisartuni oqallinnermi siullermi naaperiarfeqanngittuarsinnarput. Naalakkersuisooqatigiillu aalajangereersimasutut illuatungiliuttuniit nalilerneqarput. Urani siornissaq tunngavigalugu sulinerit ingerlanneqarput. Taanna misinnartorujussuuvoq. Inuugujoq aprilip 13-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Nakorsaqarniarnermulli tunngasoq sammisaqarfigeqqaarallassavarput. Tassa napparsimavinni nakorsat affaat sinnerlugit piffissami sivikitsumi maanna atorfeqarput. Ilaatigut sapaatip akunnerini marluinnarni atorfeqartussatut aalajangersugaasarlutik. Sineriak tamakkerlugu peqqinnissaqarfimmi immikkoortortani tallimaasuni nakorsat katillugit 52-iupput. Taakkunannga affaat ataallugit tassa 21 aalajangersimasumik atorfeqarput. Tassalu sinneri affaat sinnerlugit paarlatsitut atorfeqartinneqarlutik. Nakorsat peqqissaasullu nunatsinni napparsimavimmi piffissami sivikitsumi atorfeqartartut taarseraannerujussuat nakorsiartartunut nalorninartorsiortitsisarpoq. Tamannalu nakorsiartartup peqqissarneqarnissaanut kiaallatsitsivoq. Uline M. Gabrielsen allatulli nakorsiartarpoq. Allanilli nakorsiarnerusarami misilittagaqarnerulluinnarpoq. Inuuninimi tamangajaat nakorsiartuartarsimavoq. Ukiut 23 sullinneqanngilanga, taama oqaannarsinnaavunga. Naammagisimannginnama massakkut kiisa 30-liivunga ajortivissulerlunga suliarineqassanangalu. Piaartumilli suliarineqanngikkuni inuuneranut kingunerlorujussuarsinnaavoq. Suliarineqanngikkuma tassa naatsorsuutigisinnaavara pisiniarneq erloqinarnerulissasoq. Nunatsinni nakorsat affaat sinnerlugit piffissami sivikitsumi paarlatsitut atorfeqartarput. Nakorsallu paarlaannerini paasissutissat pingaaruteqarluinnartut annaaneqartarnerat Ulinap misigisaqarfigilluareerpaa. Anniarluinnaleraangama uunga nallartarpunga. Arlalissuariarlunimi siffissamini saanerminik nungulleriartortoqartoq nakorsamut nutaamut nassuiaasariaqartarsimavoq. Soorunami nukillaajallannartarpoq, aatsaallooqinneq. Immaqa nassuiaatikkaluunniit allanngorartarpoq. Immaqaluunniit imassaarutipajaartarpoq iika nassuiaaqinneq. Nakorsat piffissami sivikitsumi atorfillit paarlakaannerat inuunermik naleqarsinnaanissaa ilimaginngikkaluarlugu, taamaattoq nakorsat aalajangersimasumik atorfillit nakorsiartunut pingaaruteqarluinnartuusut nunatsinni nakorsaanerup erseqqissarpaa. Jamen, det betyder noget. Det betyder noget. Napparsimasut peqqissarneqarnissaannut pingaaruteqarput, aamma nakorsiartut nalorninnginnissaannut pingaaruteqarput. Suliat nalunanngikkaluarput, kisiannili suliat arriinnerusumik ingerlapput. Ulinallu arriinnerusumik sulineq ilisarilluarsinnaavaa. Sulimi qaqugu suliaritinnissani pillugu paasisaqanngilaq. Suliaritissinnaasuugunili inuunera allaanerussagaluaqaaq. Immaqa tassami sulilluarlunga immaqa ilinniakkama naammassinnereernikuullunga atorfittaarlunga allatulli immaqa timersortarlunga. Sammerusutakka sammillugit killeqarnanga. Nakorsalli amerlanerit nunatsinni atorfeqalissappata suliassarparujussuaqartoq napparsimavinni arlaleriarluni paarlattaasarsimasoq maannalu qaammatini pingasuni Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani paarlattaasoq oqaluttuarpoq. Det skal da i hvert fald graderes, om det er noget, hun har haft mere end én gang. Nunatsinni atorfinissagaanni eqqarsaatissarpassuaqarpoq. Hvordan kan man forestille sig at komme Inuiaqatigiinnut qanoq akuleruteriassaanga, meerara sumi atuassava, kia paarissavaa, aappara sulerissava. Apeqqutillu taakkorpiaat nakorsat amerlanerulernissaat anguniarlugu Naalakkersuisut misissuleruttorpaat. Nakorsat amerlanerusut nunatsinni taamatut sulisut ilissagutsigit, taava suliassat assigiinngitsut annertupput. Akissarsianiinnaanngilaq kisianni aamma atugarisaat, meeraasa atuarfeqarnerat, meeqqeriveqarnerat, ilinniaqqinnissaminnut periarfissaat. At folk har problemer med Anne Vester qaammatini pingasuni napparsimmavissuarmi peruluttut immikkoortortaqarfianni paarlattaavoq. Nuukkusunngilarli. For os er det familiemæssigt også det specielle. Ilaquttagut pillugit aammalu Danmarkimi immikkut ilisimasaqarfigalugu atorfiga pillugu uterpugut. Immikkut ilisimasaqarfiga qimaqqaruussinnarlugu utersinnaannginnama naatsorsuutigalugulu suli pikkorinnerpaat ilaaniissallunga. Aammali nakorsat paarlatsit aalajangersimasumik atorfinitsinneqarsinnaanerat nakorsaanerup paarlattaata erseqqissarpaa. Den her snak om vikarer i Grønland, jeg ser det som et Kalaallit Nunaanni paarlattaasunik atorfinitsitsivissinnaanissaq periarfissaasoraara. Suliartortut maaniinnermini paasilissavaat maani aamma najugaqarsinnaallutik. Paarlatsit atorfinitsivinneqarsinnaanerat suliniutaasinnaagaluarpoq. Ilanngutassiat aqagu qulaarpaami peqqinnissaqarfiup iluani sulisut taarseraattarnera pillugu oqallinnissamut atatillugu suliaapput. Suliffinnik aallartisaasartut pillugit Inatsisartuni ippassaq oqallinnermi kamaammertoqarpoq. Tigunikuuara assingungaarmata pissutsit nunatsinnut taakkua. Taamaattumik uani taakkartorpakka taakkua. Taamatuttaaq aamma una neokolonialismimut tunngasoq. Aamma Noam Chomsky allallu ilisimatuut allataat. Allaannginnami nunarput pillugu allataqarsimasoq tassali assersuutissaqqingaarmata. Qinnuigissavassi oqallinneq torersumik ingerlateqqullugu. Nunarput Afrika Kujallermi ammip qalipaataanik immikkoortitsisarnermut assersuusiullugu Partii Naleqqap oqaaseqartartua Per Rosing Petersenip ippassaq oqallittarfimmi oqaaseqareersorlu kusananngitsutut qinngarsuineq unitseqqullugu Attaviitsumiit Naaja H. Nathanielsenimiit Demokraatinillu Justus Hansenimiit sakkortuumik qisuariarfigineqarpoq. Taamaattoq Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen erseqqissaasumik allappoq Per Rosing Petersenip oqariartuutaa partiimiit oqariartuutaanngitsoq. Akuersissutinik piniartut piareersalereertariaqarput. Aasakkut ukiakkullu tuttunniarnissamut umimmanniarnissamullu akuersissutinik qinnuteqarsinnaanissamut sunngiffimmi piniarnermut allagartap maajip aallaqqaataa sioqqullugu 250 koruuninik akeqartoq akileraarneqarsimassasoq piniarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse aalajangiivoq. Tassani tunngavigineqarpoq piniarfinni amerlanerpaani ukiuni arlaqartuni tuttunnik umimmannillu kisitsisoqarnikuunnginnera tamannalu pillugu biologinik siunnersuuteqartoqannginnera. Maajip aallaqqaataani kingusinnerusukkulluunniit sunngiffimmi piniarnermut allagartamut akiliisimasut 2016-imi aasakkut ukiakkullu tuttunniarnissamut umimmanniarnissamullu akuersissutinik tunineqarsinnaanngillat. Taavalu qulequtaasatsinnut oqallisaaqisumullu. Urani pillugu imaluunniit uranitalimmik aatsitassarsiulernissaq pillugu Inatsisartuni ullumi oqallinnermi siullermi politikerit akornanni naapeqatigiinngissutitoqanngilaq. Erfalasut erfalarujoorput, maanili oqallinneq sakkortuvoq. Uranisiornissaq tunngavigalugu sulinerit ingerlanneqarput. Taanna misinnartorujussuuvoq. Siumuminngaanniit qineqqusaarutigisagut tassaavoq aatsitassarsiorneq, inuussutissarsiut sisamat sukarsuineq taagertarpaat, ingerlanneqassasoq nunatsinni. Taakkulu akornanniippoq aamma aatsitassarsiorneq, aamma uranitaqarpat uranitaqanngippat. Oqallinnermi innuttaasut avissaartuutut ilaatigut oqaatigineqarpoq. Nunatsinni suliffissat ima pisariaqartinneqartigaat allaat inuit nerisassanik akissaqanngitsut eqqaavissoortalersimasut uuma Naalakkersuisut oqaluttarfimmiit oqaatigaa. Ullumikkut oqallinnermi immikkoortut sisamaasut siullermeerneqarput. Oqallinneq akunnernik marlunnik sivisunerusumik ingerlanneqarpoq. Oqallinnermilu ilaatigut oqaatsit sakkortuut atorneqartarneri aamma maluginiarneqarpoq. Tupinnanngitsumik aamma ilaatigut kissassimaartoqarpoq. Taamaakkaluartoq eqqissisimapput, eqqissisimakannerput taanna uanga ajunngitsumik nalilerpara aamma. Taamatut kissassimaarluni soorunami nipit sakkortusisarneri aamma taanna takornartaanngilaq sumiluunniit. Eqqissisimasorujussuarmik naammassivoq. Immaqa piffissap ilaatigut sakkortusisarsinnaagaluarluni kisianni ataatuma isigalugu kusanartumik naggaserneqarpoq. Eqqissisimasorujussuarmik ukiut siuliani uanga peqataaffiginikuusani sanilliullugu pitsaasutut nalilerpara. Maanna aallakaatitsivitsinni tikilluaqqussavagut Vittus Qujaukitsoq taavalu Sara Olsvig tamassa. Qujanaq. Sara, siullermik oqallinnermi innuttaasut tusarniarneqarnissaat Inuit Ataqatigiinni pingaartinneqarpoq. Sooruna? Uranisiortoqassappat, uranimilluunniit akulinnik taamatut oqartarpoq, piiaasoqassappat, avatangiisitsinnut annertuumik sunniuteqarnissaa pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, innuttaasut peqqissusaannut sunniuteqarsinnaavoq, aammalu Inuit Ataqatigiinni ullumikkut erseqqissumik oqaatigisarput tassaavoq, tunngaviusumik naleqartitanut una pineqartoq tunngavoq. Taamaammallu innuttaasut soorunami isumasiorlugit uani peqataatinneqartariaqarput. Taamaattoq kisianni amerlanerussuteqartut aalajangereerput, taanna ataqqineqartariaqannginnerluni. Ullumikkut piviusoq takusinnaasarput tassaavoq innuttaasut avissaartuupput, politikkikkullu aamma avissaartuuppugut. Aatsitassarsiornermullu politikkimik patajaatsumik pilersitsissagutta, taava innuttaasut peqataatillugit politikkikkut aalajangiisariaqarpugut. Taamaammallu ullumikkut atukkagut tassalu patajaanngitsumik ingerlatsineq taanna qaangissagutsigu innuttaasut peqataatinneqartariaqarput. Vittus Qujaukitsoq, naalakkersuisooqatigiit tungaanni sooruna innuttaasut tusarniarneqarnissaat tunuarsimaarfigineqartut imaluunniit pisariaqarsorineqanngitsoq? Isumaqarpunga taanna ilumuunngitsoq, tassami innuttaasut akuutinneqarnissaat pillugu Naalakkersuisut aatsitassanut suliniutinut akulerutsitsinissami annertuumik innuttaasut ilisimasanik teknikkikkut allarpassuartigullu paasisassarsiornermi periarfissinneqarnikuupput. Aamma periutsit aamma ersarissut tassani oqariartuutigisagut innuttaasut tusarniarneqarnissaannik imaqartut aamma pitsanngorsaassutigineqarnikuupput, taamaattumik una innuttaasunik akulerutsitsinnginnissamik oqaluttoqarnera tunngavissaqanngilaq. Akerliussutsimik takutitsinermi amerlasoorpassuit oqarput paasisaqarusuppugut, tusarniarneqarusuppugut, tamanna ataqqineqartariaqannginnerluni. Isumaqarpunga innuttaasut ullumikkut periarfissaqarluareersut paasissutissanik noqqaanissaminnik. Nittartakkami takuneqarsinnaapput suut ukiuni kingullerni annertuumik paasissutissat katersorneqarsimasut. Aammalu siaruarterisoqarput. Assersuutigalugu nunaqarfimmiut amerlasoorpassuit amerlanerpaartaat nittartagaqanngillat. Tamakkua paasisaqarusunnerat nittartakkat avataatigut pissusissamisuunnginnami. Periarfissittuugummi oqaaseqarnissannut oqassagaluarpunga taava TV-kkut raatiukkut aallakaatitassiortoqarpoq, naqitanik annertuunik siaruarterisoqarnikuuvoq, taamaattumik tassuunakkut internetsimut periarfissaqanngitsut malinnaatinneqarput periarfissaqartinneqarlutillu. Sara Olsvig, ilanngutassiami uani takuarput nunarput aningaasameertorujussuaq, minnerunngitsumik Narsaq eqqarsaatigalugu allaat ilaatigut suliffissaqannginneq peqqutigalugu eqqaavissortoqartariaqarsimavoq. Aatsitassarsiortoqarnissaanit aallartittoqartariaqannginnerluni suliffissat eqqarsaatigalugit massakkut pisariaqartitsisoqarmat. Isumaqarpunga Naalakkersuisut massakkut akisinnaasariaqartut Narsaq Kujataalu qanoq ineriartortinniarnerlugu. Ullumikkut aamma Naalakkersuisut aperivagut, imaannerpa uranisiornissaq neriorsuutigigaat. Tassami avatangiisinut peqqissutsimullu sunniutissaa suli takunngilagut. Aamma kinaluunniit neriorsuisinnaanngilaq ammaasoqassasoq. Taamaammat uagut oqarpugut inuussutissat allat, inuussutissarsiutit allat massakkut piaartumik ineriartortinneqartariaqarput nunalerivup annertunerulernissaa, savaateqarnerup, aalisarnerup pitsaanerusumik Kujataani aamma ingerlanneqarnissaa, nutaaliornerit aqqutissiuulluarnerunissaat, assigiinngitsutigullu isumaqatigiissutigisinnaasatsinnik aatsitassarsiorfinni uranitaqanngitsunik ammaanissaq. Taanna isumaqarpunga pimoorunneqartariaqartoq, ilumut isumaqaraanni innuttaasut ajunnginnerusumik atugaqalernissaat uani pineqartoq. Taamaammat Naalakkersuisut erseqqissumik akisariaqaraluarput Imaannerpa uranisiornissaq pinngitsuunngivilluni ammassasoq neriorsuutigigaat? Vittu, naggataatungaatsigut. Oqaluuserisaq una, ullumi ullatungaani oqaluuserineqartoq maajip arfernganni aappassaaneerneqarluni naggataarneqassaaq. Taava tamatuma kingorna, qanoq alloriaqqittoqassava? Tassa uani ullumi oqaluuserineqartut sisamaapput, siulliit marluk tamat, nunani tamalaani aalajangersakkanut tunngasuupput, aammalu kingulliit marluk inatsinnut nunatsinnut atulersinneqartussanut Inatsisartut oqaaseqarnissaannut tunngasuullutik. Ukua uranimik taasititsinissamut apeqqutit kingusinnerusukkut immikkut sammineqartussaapput aammalu suli apeqqut suli tikinneqanngitsoq uaniilluni qanoq radiop qinngornerini akulinnik annertutigisumik akoqartussaanerannik apeqqut taanna aamma immikkut sammineqartussaassalluni. Naggataarluinnaat naatsuaqqamik. Taava qaqugu aatsitassarsiorneq uranitalimmik aallartissinnaassava? Uani, siornaassuakkuni 2013-imi oktoberimili uranimut akulinnik qinngornilinnillu nalunaarut saqqummiunneqarnikuuvoq tassanilu aporfiit suunersut ersarissumik oqariartuutigineqarnikuullutik maannakkut suliassat tamakkununnga tunngasut. Tamakkua suliassat naammassigajalerput, taava qaqugu uani aallartittoqarsinnaassavat? Aallaavigalugit. Oqaatigisinnaanngilara qaqugu aallartittoqassanersoq kisiannili maannakkut namminersorlutik oqartussat inissisimaffiat piginnaasatigut ima annertutigilertussaavoq Inatsisartut upernaakkut ataatsimiittoqareernerani ingerlariaqqinnissamut toqqammavissut pitsaanerulissallutik. Suli qularnanngitsumik eqqartuussagassaqangaatsiartoq malunnarpoq. Vittus Qujaukitsoq kiisalu Sara Olsvig, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Mittarfimmi uivertoqaleraluarpoq Amsterdamimi mittarfimmiitut ippassaq qimagussorneqarput ataaserlu tigusaalluni. Mittarfimmi sillimaniarnermi pisoq sakkortuumik sillimmaffiginiarlugu politiit qaartartunillu suliaqartartut amerlaqisut najuupput. Isaarissap eqqaani tigusarineqartup nassataa misissorneqaraluarpoq sumillu pissuteqarnersoq ersarissumik oqaatigineqanngitsoq nutaarsiassaqartitsivik AP ilisimatitsivoq. Grækenlandimi nunasisut qimaasullu najugaqarfigisaanniittut Idomenimiittut politiillu ungalorsuit eqqaani aporaaterujussuarput. Aqqunarsimasullu qimagussorneqartarput politiit eqqissiviilliortunut qulliliornartut atorlugit akisaqattaarput. Qimaasut nunasisullu ungalorsuit tippit atorlugit aserorterniarsaraat. Politiillu akersuuneratigut eqqissiviilliorneq unikaallatsinneqarpoq. Paavi Fransip qimaasut tikeraarfianut Lesbos Islandimut tikeraartussanngorpai. Qimaasut tikeraarnissaanut siunertaavoq qimaasut qanilaartumik ersoqatigiinnermillu takutitsiviginissaat. EU-p pilersaarutai assortuussutaaqisut malillugit qimaasorpassuit Grækenlandimiit Tyrkiamukartinneqartarput. Qimaasut nunallu qimaasunik tigooraasut paavimit Konstantinopel patriark Bartholomeussimit aamma ærkebiskoppimit tikeraarneqartussanngorput. Sabato prossimo mi recherò nell'isola di Lesbo, dove nei mesi scorsi sono Arfininnngorpat Lesbos Islandimukartussanngorpunga, qimaasorpassuimmi qaammatini kingullerni tikittarfigisarpaat. Qinnuigaassi qinunikkut ingialloqqullunga. Patriarca di Costantinopoli Bartolomeo. Taavalu takornariaqarnermut tunngasoq. Heliskiertitsisarneq, tassa qulimiguulimmik sisorartitsisarneq aallarteruttorpoq. Qaammatilli sisamaannaat nunatsinni taama periarfissaqartoqartarmat inuppassuit taama takornariartinnissaat unammillernartuuvoq. Nunatsinni anigutta sumullu arlaannik qiviarutta qeqqa takussaajuarput. Ukualu heliskiingertitsisartut tamanna atorluarusuppaat. You know, that's one reason we're here right now. Deres store drøm er jo at få det hele til at fungere, ligesom at Inuit maanga ajornaquteqanngitsumik heliskiingertikkiartornissaat sinnattoraara. You know, it's not an easy thing here because the season's short and they don't have a Arne Hardenberg nunatsinni kisiartaalluni heliskiingertitsisartutut guidiuvoq. Ullunili makkunani tikeraartoqarpoq. USA-meersut Kevin O'Rourke aamma OL-imi sisupiloornermi marloriarluni pissartaasimasoq Pete Patterson. Nunarsuarmilu heliskiingerfiunerpaasartuni soorlu Alaskami, Chilemi Ruslandimi allanilu sulisarsimagamik nunarput immikkuullarilluinnartoq ilisimavaat. It was amazing. It's not just the skiing, but it's the whole Nuannerluinnarpoq. Sisorarnerinnaaq pineqanngilaq. Suullu tamarmik misigisassat pineqarput. Pinnissuseq, sisorarneq, inuit kulturilu Kalaallit Nunaata tunniussinnaasai. Heliskiingertitsisarneq marsimi aallartittarpoq, avannaanilu juunimi naggaserneqartarluni. Kangaamiuni, Maniitsumi, Nuummi, Sisimiuni, Qeqertarsuup Tunuani avannaanilu aamma pisarluni. Inuuniutigineqarsinnaanngilarli. Men nu kan man ikke rigtig leve af det, på grund af, at jeg har kun gæster. Inuuniutigineqarsinnaanngilaq. Ukiumut katillugit sapaatip akunneri pingasut sisorartitsisarpunga. Tamannalu Pete Pattersonip 2000-imili nunatsinnut sisorariartitsisalersimasup ilaliinnarsinnaavaa. The biggest challenge in Greenland is its, Inuit Kalaallit Nunaanni tikisinniarnerat unammillernarnerpaavoq. Aqqut takivoq akisullunilu. Ingasapput Amerikamiit ullut marluk maanngarnermut angerlarnermilu aamma ullut marluk atortariaqarpoq. Helikoptererlutilli qaqqanut attorneqanngiussavittunut sisorariartartut aamma nunarsuaq tamakkerlugu amerlanngillat. Heliskiing-folk, der er der heller ikke så mange af. Heliskiingertartut amerlanngillat. Taamaattumik niuerniutigissallugu unammillernarpoq. Så, ja. Det er en svær business, det er det. Nunatta kitaani heliskiingertitsoqarnerpaasarpoq aammali Tunumi sisorartitsoqartarluni. Ullumikkut pingasunngorneq maajip 13-ianni Qanorooq tamaanga killeqarpoq. Aqagu pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.